Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus na. Hnub no ces los los nag tu lawm. Peb cov niam txiv tub tuaj mus tsuag cov txiv ntoo no na. Tam sim no ces los los nag tu ces yuav tau tuaj tsuag tshuaj tsam ho muaj kab ntsauv, muaj kab caws nplooj na. Kuv coj nej mus saib kuv cov txiv ntoo es peb yuav tsuag na. Ib leeg tsuag xwb ces yuav tsuag tsis txawj tag li, ces yuav tau nqa ntaub mus tov tshuaj, pua ntaub zoo zoo rau ib lub pas ces laub tshuaj rau hauv tag mam coj maiv mus tsuag li no na. Nej sawv daws nrog peb mus saib peb tsuag txiv ntoo na. Cov txiv ntoo no ces loj loj lawm ces tsuag ces yuav qis qis dej li, tov ntaub li no na. Tov dej li no hauv daim ntaub ces cab nom maiv rau ntawm lub chaw ntawd ces cab cov hlua no mus tsuag rau ub rau no thiaj tsis laj ev. Tsuag li nej pom no na, tso kom yau yau xwb ces txhob ntswj loj loj es nws los me thom thawj li no xwb es tsuag thiaj tsis sab na. Yog tias yus tsis tsuag li no ces yuav sab sab li, yuav mus tod mus pem mus nrad ces yuav mus tsis tau ces cab txoj hlua no xwb ces thiaj tsis hnyav ces thiaj yuav sib sib yus thiaj tsuag tau ntxaws thiab. Rau qhov tias cov txiv ntoo no tu nyuaj nyuaj cuag li muaj muaj kab li, yog tias yus tsis tsuag zoo zoo ces muaj kab ntsauv caws nplooj tej ces yuav tsis hlob zoo. Es cov txiv ntoo no wb tu zoo tshaj plaws, wb niam txiv los kuj tu zoo kawg nkaus li tiam sis mas kuj tsis tau txi na, tau peb xyoos ntau lawm lauj, tiam sis hlav zoo zoo kawg nkaus li. Wb tsuas tsuag tshuaj thiab tu zoo zoo tsis pub fab kiag nkaus li mas nws kuj hlav zoo zoo nplooj ci nplooj li no na. Tus tod mas nws tsuag tshuaj sab kawg nkaus li na. Kuv ces yog tus rub hlua xwb, tiam sis kuv kuj sab kawg nkaus li. Tej txiv ntoo no tos luag tej tu tau luag muag kim kim los vim rau qhov tias tu nyuaj nyuaj tshaj plaws li. Cov txiv ntoo no yog ib yam uas tu nyuaj tshaj plaws li, yog tsis muaj dej yeej ua tsis tau noj li na. Muaj dej tsuag kom nws txhob muaj kab, yuav tsuag cov txiv no kom txhob muaj kab nkaug thiab thiaj li loj hlob. Kuj tawg paj ncw ncw, tiam sis mas tsis paub tu ces zeeg tas tshuav me ntsis li no xwb. Cov no yog cov uas peb Hmoob hais tias txiv pheej kab, ho cov pem toj pem ces kuj yog nws ib yam lawm. Nplooj soob zog, yam no txi lub txiv nws loj zog cov uas kuv tsom rau nej saib ntawd. Tiam sis cov no mas ntxim rau txiv nyob rau yav toj siab, tab sis ho muab coj los cog rau chaw qis li no nws kuj zoo zoo, tiam sis nws tawg paj ncw ncw tiam sis tsis lo.